Si Jalu udah gede-gede banget lagi nih. Ini Jalu, Jalu, Jalu. Biar nelor yang banyak ya Jalu ya. Tuh, kawin terus Jalu. Panas nih jemur nasi nih, enak nih buat pesenan sih itu nih. Bang, bang. Ya. Bang, jemurin nih nasi kering taran. Buat siapa itu nasi? Ini pesenan Po Indun buat besok, udah cepetan biar cepet kering. Oh, lah banyak amat itu. Nah iya, ada pesanan bang lumayan. Cepetan jemurin. Ya udah ya, sini. Hei, Cang. Dari mana ini tumben-tumbenan? Sore-sore begini masih di kandang ayam aja. Biasa bini orderannya jemur nasi. Ada aja. Lumayan. Ada apa nih kira-kira? Nonton orkes, ayo. Nonton orkes? Iya. Lah ini bini suruh nungguin nasi. Ya tinggal aja, masih mau ditungguin lagi jemur. Tapi gua kering. Lah iya juga sih. Ayo. Emang di mana orkesnya? Kampung Bengek. Kampung Bengek. Buset, still juga sih pas nih pakaian gua. Cuman ini bini takutnya gua dinyap-nyap. Ya udah tinggal. Ayo, ayo. Udah. Ayo dah. Gimana tadi Cang dangdutnya? Buset, mantep banget. 1,5 juta habis. Ya elah, baru 1,5 juta, gampang itu mah. Nah itu mah tadi, malah buset deh. Aduh, lagi sedang-sedang panas, ngapa terus jadi hujan sih? Makanya, kita lagi goyang enak-enak hujan. Makanya sebenarnya kalau Elah. kagak hujan nih hari gua sampai rumah. Elah, kan main. Aduh, ampun, ampun dah. Nah, pulang juga kan lu bang lu. Lu bandel banget lu bang ya, gua suruh tungguin nasi kering gua lu. Cang, kenapa? Ini kenapa no mukanya serem banget kayak genderuwo? Buset deh. Gua lupa nasi keringnya gua kagak angkatin. Aduh, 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 aduh. Gua kagak ikut-ikutan, Cang, ah. Buset. Awas lu ya, pulang.